Aziya 3 tarík januwari 2026, yíantu de asé ekkán Telegramor mazé hóbor uri aiccé. Onorá yó de asé sunzén goríyoré só. War News Channel bóli hoiyóre íbar mazé tuillé. Toi yíanor mazé hóboror gónzin lekédde, Arkanor Mondu cóoror mazé Arkan Rohingya Salvation Army ibá loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi zibá niki asé, ibá loiyóre de asé bicí bári mukabela soillé. Gail óiye, moijjé, en hoiyóre de asé leikké. Ebar lekédde tarík óiye de januwari 2 tarík 2026. Gella hailla tuli ainné hóbororé. Te aró lekédde ki, Mondu cóorot, Arkanor Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre, zibá zalem Mog bagi, AA zibá niki asé, ibá loiyóre de asé, giyói de macór 25 tarík, Disemboror 25 tarík óite larái cúru óiye, 30 tarík foijjonto soillé. Bicí bári mukabela óiye, en hoiyóre leikké. Toi ebar de asé zibá niki War News Channelor mazé leikké, íba journalist de asé, hóbororé sunzén goijjé de íbar mazé faiyé de. Hóde Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki uggúa kut, group area unit. Toi Ammar Side buli hoi zibá niki group asé, ARSA r, ibá loiyóre de asé, zalem Mog bagi loiyóre 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela soillé de, en hoiyóre leikké de eriya. Te ebar aró leikké de ki, Arkan Rohingya mukabela íbar mazé 25 tarík óite 30 tarík foijjonto soillé de mukabela íbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé uggúa fouj cóhid óiye, en hoiyóre leikké. Te endilla zalem Mog bagir torfóttu de asé no zon moijjé, jahannamot foóñiccé Mog bagi, ar de asé 18 zon gail óiye, en hoiyóre leikké. Toi bicí kúcir hotá, macállah, añáráttu de asé honó hóbor nái. Ar Arkanor mazé networkor problem, yíanolla buli de asé añára yó hóbor hábori nofair. Toi endilla honó midiyar mazé zodi honó thaim loiyóre tuliyóre ainlé añára hóbor fai de eriya. Te alhamdulillah, kúcir hotá, añárar báiyainde de asé, macállah, mukabela gorédde de asé aziya. Gella macór 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela goijjé. Añáráttu honíkkattu hóbor nái. Kintu añárar báiyainde lagatar de asé mukabela, ham zalem loiyóre mukabela gorát asé. Te alhamdulillah, mukabelar mazé de asé zalem Mog bagi no zon mari félaiye, jahannamot foóñsai diye, 18 zon gail goijjé, bicí kúcir hotá. Dua goríba. Te aró lekédde ki, ziín zalem Mog bagi de asé gail óiye, iínoré de asé Mondu hospitalor mazé loizaiyóre ítara dabai ocúd gorér. Toi mukabela ibá de asé aró muúmikká bariyóre aiyér. Toi aró de asé mukabela solér. Ar muúntu de asé ki óiye de no de yíanoré de asé ítara War Newsor mazé de asé aró detailor sáte muúntu hoiyóre aibó. Te endilla de asé War Newse de asé hóbororé sunzén goijjé de eçe faiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Armye de asé ar bordac gorí nofaredde ki zalem Mog bagiye Rohingya koumoré de asé pabilikoré endilla gorí zulum gorédde, ar de asé húdudor baár ói giyé goi, bordac nuaiyé fán ói giyé goi. Yíanolla buli añára ar bordac gorí nofariyóre zalem Mog bagi loiyóre mukabela cúru goijjí de, giyói de macór Disemboror 25 tarík óite, 25 tarík óite 30 tarík foijjonto. Te endilla aró hoódde ki añára de asé etukkún fán mukabela gorát táikkum, zetún niki añárar koumoré zulum gorá bon no goré, zetún niki hoóde añárar koumor right fully full añára no fai, etún foijjonto añára de asé zalem loiyóre mukabela gorát táikkum. En hoiyóre leikké niya, bad baki lamba gorí leikké, onorá yó fori saiba. Te ar de asé midiya báiyain, onorá yó de asé sunzén goríyoré só hóbor ganoré. Toi dua. Endilla de asé aró militarir torfóttu Puna Cueng, Rasidong, Pokto zaga inor mazé militari hókumote endilla gorí bumbari gorédde, endilla gorí mora moredde Mog bagi. Militari de asé drone loiyóre, dhoóñr dhoóñr hátiyar loiyóre, lannagiri ókkol loiyóre de asé marer. Te Mog bagi ókkol beca beci óite beca beci morer. Toi yiánor mazé Mog koumot de asé, Mog bagir honó midiyar mazé honó hóbor edde no tuler. Endilla onora só, Disemboror 25 tarík óite 30 tarík foijjonto añárar Arkan Rohingya Salvation Army zalem Mog bagire endilla mara maredde Mondu cóoror mazé duñrai duñrai. Ítara honó hóboror mazé tuli no aner. Endilla militari hókumote jet plane loi aiyóre Mondu cóorot mari zargói, Rasidongot mari zargói, Punasibongot mari zargói, Kiyottot mari zargói, Kiyopuror mazé marer, hár zagar mazé marer. Mog bagiye bilkúl ítarar hóboror mazé no tuler. Kiyólla beci morer. Ar de asé Mog koumor pablik ot asé ehón endilla ói giyé goi de. Mog bagittú alok alok táker beci bák. Kiyólla moredde fúañti tákile. Toi yíanolla bóli yó. Te etolla militari ókkole hóboror mazé lekíyore Mog koumore tácara deri Mog bagire. Tuáñrare de asé engorí maredde, tuáñra de asé honó hóborot uddá no tulor. Te hoiré de asé tácara ere hóborore lekí ainné aró lamba gorí. Te bad bagi Kiyopuror mazé yó toi beci marer. Toi dua goríba mor báiyain, mottún de asé. Bái, kemor maincé no faribó, kiyólla kemor manúic beggún ek nái. Hotá no buzó? Kessúye dec loibolla kucíc gorér, kessúye dec ebbe no loibolla, ude sontaras goríbolla kiyal goré. Hotá buijjó né? Toi ín honó mikká honó has no óibo né? Murar manúic zetará tura mura larái gorér, íbare zeddúr fare eddúr bol diyóre, íbare strong gorí, ínor maiddóme óile óit faribó de. Ar gair mullukor mazé ze dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, lidar zetará kúalar, iín genocide háiye de manúic na, genocide no. Genocide ziún háiye de ún óilde kemot. Gair mullukor mazé dhoóñr dhoóñr zai lidar kúalar de ún genocide no há, ítara decór de asé furaniyo nái, ítarattú, ítarar zoriya honó de asé añára decór ador, ítarattú ador muhábbot, ítarattú añára suké no dekí. Suké zudi dekítam, ítara ó zudi beggún ettefak gorí ítara dur faittó, ítara decólla zudi ki ador muhábbot zudi asé de óite gele, manúic kulahar zeduggún niki Ruáingar faát asé, Ruáingar faát beggúnoré milai dito. Decór faát, decólla ador táito buli. Tóile ítara faát dhoilla boçoilla faát nelodde yó de asé, gair mullukottu dhoóñr kúalar de híine, íinoré honó dhoóñr honikka banai diyó de noó. Buijjó né? Tarár gá tará dhoóñr, ítara honó bút loiyóre, genocide háiye de manúic húnoré bút diyóre, ítara añára kulahal únoré dhoóñr banai diya, en honikkáre de asé banai diyé de en nái. Hotá buijjó né? Ítara honikka banai diyé de nái. Tóile banai no diyóre tará dhoóñr kúalar, mogor dhoóñr kúalailé dhoóñr ham ítara no gorér. Keén no gorér de, ítara zudi ki dhoóñr kúalai zudi dhoóñr ham goittó buli ere faát beggún milai di decólla duñittó. Zar zar gáte de zudi ki decólla duñr de óite gele honódin dec yián faa no zaibo. Hotá buijjó né? En onoró báfi só na, endilla faribó né no faribó? Beggúnore milai dito buli ore, ítara zetará niki gair mullukor lidar kúalara dhoóñr dhoóñra, zar zar gáte de aññí dhoóñr, aññí dhoóñr, uitó dhoóñr, ehón hodún dhoóñr kúalar de naiya. Dhoóñr kúalar de húnottú ki gorá foittó de hoór né, serof e Ruáinga gún milai diya foittó de. Faát beggún uggúa gorí diya foittó de. Uggúa gorí toi decólla dece larái goittó buli ere faittó né. Ar noite gele zar zar gáte de dhoóñr, dhoóñr tái zaiboi, Ruáinga gún Ruáinga kemot tái zaiboi, buijjó né, decór gá dec zaiboi. Añára suk endilla dekí de bái.